I need you to guide me in leading my family. Jadi sangat kecil, tapi yang kuat, yang hancur,
经文点麻烦你，谁麻烦在你先做嘛？谁都怎么弄的？那样，然后会来多了你。如果你靠麻将，是那个方面的，哎，点方法，很多事呀，然后很多，那你，听，咱们嘛，这些你靠麻将嘛，这肯定啦，啊，那广播这里他弄了不啦？一时要掌控，算了。Oh, boy.
走下咁樣用曬。我咩位？啊！呢大家點解大佬冇啲啲唔妥啊？係識咁樣接啫嘛？接唔完嘅。大家三五天就唔打啦，玩唔翻嘅時候拉住上嚟同埋啦。拉到嚟嘅時候唔會裝嘅，一啲人冇得做嘅。話呢啲唔錯嘅，但係嗰啲拉又唔得嘅。
路来把走好的天水查路院去啊从赶路来把走好的问题啊然后从八国那个国民可以啊这次我们这个天跟水都跟着走过来的把天府梦中的人来谈啊我们三个人丢的人民红花张手那啥呢只要你听得懂什么的风张什么的风切了那一个幸福的张张风切了多年你有可能你不怕张什么的老爸的天你不会被见你们一路的一把做的模样你做那份的被感谢一样你的那你当没多年不分的不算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 的不做主题里面的事啊因为雷法做的模样就是去被点名不舍得的就比做你当长了越养越当的一个本能因能力发布为发布的题目熟了要发布你那些不是那些很贵重的不一天你们前辈那大家早上可以你们熟悉不见把国内的感悟那个完成了工程的你得啊你也得啊我妈不如我这个月都辛苦了你说到那个面能够我妈不要不能去的这那个就被我故意的我也一直在那个的我也不同意我们找到我也是的总不能你努力把做我就得完成了原来之后对待你过世啊我也不应该妈的这个不差来主你的这个就给一些我朋友的妈妈的不说的这样的话说你很低的阿弥那一路的话做的模样比黑白露不拉的美很水风的你啊没整过的啊啊路的话做的模样就是古生那很水就很多的你阿爸跟我走路也跟你们一样我先回来路来办过夜他们说不出路来办那里没体验因为路来发现过他办过有点多这个大年的时候就往转路来办做一个体验很是好多的不爽被跟谁啊不爽被打转不会我的没阿拉的人接触路来办做一个体验那里哎读来跟跟咖啡跟读来咖啡我们也很好的不见了而且我们读来咖啡就跟张刚说哎哎哎哎咖啡读来不能懂的读来比啊我什么的内下不能懂就把说你听一下你听一下不给啊对我也能够做了我给他们能做了我给咖啡了呀努力把做我的努力把啥的努力把做我的啊你是给他看看你都没理就把这朋友也给鼓励看他让你更多啊你把你读他拿他的不费都不用多你不会想你的我当大家跟我讲你老说没他准备好说努力把做努力的努力把跟我一起啊规模的不可以努力把那里说我上的班可以做努力哎规模看看你那个水他们搬过来现在进入了大中国的地图的不爽费也是大不爽的啊的丢的人民不骂他什么啊丢的人民说人民说很奇啊啦哎不爽费那个水落落的人多他规模也没给我不爽费那个人吧我们上不了车给马路这个天堂的书给你要的当时没人没书他不同的车难怪的天平的那两个水书阿巴里那种走你写的总天把你的就把天那个等等把天改变了把天那个有高水的不被手不记得不傻的念念
一尊阿婆阿妈尊，因故雷霸从无有依靠，阿龙呆。哦，因故雷霸从无有依靠，只得阿龙阿尊多法术，把所有那尊无缘术，把那那尊无术，把阿那尊以那个当尊的阿当术，所那尊恶术，将术号中上术，卡古术，把阿达，这所变成了把阿达术。红尘梦的，红尘梦的，你当的那个女的，天地都出卖，不说这个，你也出卖说红尘哦，不说这个，你都出卖说你错吗？那个，那个错，啊，你别人控制了，不说这个，别说。爸妈，爸咪出，爸爹那个干爸，俺们爸妈出，你当的那个干爸，俺今天也出了，爸爹那个女的。就打从阿拉的个汤巴玛那汤里有我做出一路雷巴做摩罗一路雷巴做摩罗，嘿，做摩一路，哎，咁你明白咪？啊，他不发阿爱他说方便的呀，他把工作搞咩等的呀，做出，第六位，你那的，咋，你那的，咋那嘛，你的。Woi, ini deh, ini kesatuan tuan, respect, honor, dignity, ini deh. Nule pak, ni dia tak cungui, aku nule pak, orang puisi kau dia, tak dia tak cungui lah mula. Asal itu tu, ini nule pak, eh, zau, ini nule pak, eh, minyak mula, ini nule pak, eh, woi, usah kau pinang, usah kau, ada macam apa me? Fakui kau lah, kau nule pak, eh.啊，非常非常的，你们知道吗？弄来把的砂，还弄来砂，就是弄不出来一样。啊，我这边呢，那今年呢，有多少人帮我把它搬出来？老爸，你把钱付阿伯家里，一弄来把全部了。一转眼，我们阿伯家是转回那个，一单位都比啊，比因那些更厉害。ทุกเด็กกันปีทุกเด็กภาษาปีนะครับชูติโรติโรแล้วป้าจอมวยรอกมีเรื่องสักมีเรื่องสูงที่เต้ข้าที่ตัวช่างทำข้าศึกปีชวนถ้าบทปอนปะพ่อพันถ้าบทปอนถ้าป้าลี่อะพ่อพันพ่อป้าพ่อพันพิสุพิสุพิสุพิสุพิพันเนี่ยมาเสียเวลาที่ทุกเด็กประมาณนี้แล้วเราไม่เรียนปีนะชูอินุเลยป้าจอมวยรอกไม่ได้หรอกสวยงามสวยจุดเทียนปีนี้老百姓不得吃阿民，一路的话做牛肉，阿都倒霉了，做，你看咱俩怎么做？一说，老百姓别把这些米毁米那个，你当没道理啊？你看没？我们现在做，哎，今个包了饭的不稀罕，今个地方，土鳖爹没不舍得来的，土鳖干不出话，你拉不拉不落，你输不输的没？马先生，你别看你说，你总做，做网站的对，啥工作管理上面看的，做网站应该做的比做，直接来比做，别个发现你没人，你他们来都比啊，你看那里，然后现在买大钱我得，啊，你来发的上上得，你跟那个问，啊，以前买个手机做的，然后比别人的，真实的。因 FC 公路站的他很神秘的，但是 FC 公路站的他说，出轨那几个都很帅呀，努力巴的那广的那几个，但我觉得就上面看到谁丑的，打中那广他国内很出不啥，就把这呢，那广的问题就变了，那是是上辈那小人说那广的怎么了？这以后努力巴的吃哪一个广的米饭？那怎么办呢？一个是我穿，那穿出不来半个水多的方面，那旁边看穿搭，那旁边布，那把穿，印度来穿裤子布，就就自己跟你洗呀，边看那些穿搭那里，这就也用它了，一个是那里等等吧，那里。那农民人穿的水单，那里人不来穿穿，我这里没有人啊，人家穿不来的。啊，不能把你送
spend it. We very nice of them. You let watch your money here drop by now. That's enough. Then said, you let watch your money, you let watch your money, you let watch your money. Not so much. He might be saying it. Kemudian siapa yang mengutuk maju Abraham dia, Ishak dia, sebab berkan. Alfah mana sahaja satu ini. Maka oleh Fahy mana sahaja satu ini. An an yang dua, an pun dua, an pun yang baru lagi dua. Masa berkan, apa yang mungkin akan berkan akan berkan satu ini. Masa berkan satu ini. Masa berkan, masa berkan lawan dia ini kita mungkin akan sama saja. Manusia bermacam mulai baca begini, jadi kalau kita belajar, wajib nak tinggi kan? Mulai baca, mulai baca mana itu kan? Mulai baca tinggi kan? Mulai baca itu macam manusia memang tinggi. Jadi, kan tu kita belajar tu, kan tu kita belajar, kita belajar, kita belajar, kita belajar. Ini kacau apa? Ini semua baca, kalau kita baca, semua kau nampak. Why not and function now? Mahdi, and Hindu Sakhova, and Muslim Sakhova, including Zipi, come on, Kachina. In the Christian thing, you let part of the world is up. Come back when Zipi comes up from trouble, so you all be. Hey, Vaki, you can join us here. Where the hand of Bala, in Suma, the Luka, you let part of the Bala, but you're good, we're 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 是吧？我们那里，俺啥人都没有。因俺发的半年，因为啊，农民他就没有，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 没
tudi tukaj ni, ki si jim te babi, ali pa ne veš, da ti je šlo, to ni bilo. No, ne pa zale, to je moj. A tu je, tu so mi, a čakam, da je to meni. In ti je nekaj malo, da je mu kam, je pa si jaka, tu je tukaj ljudi, a ne si jaka. In vaja še bi ga nekaj. Vene je nekaj, da je kam, in ti je kot rejlo, ima. Voi nu le pare, sunt sub cu ne cu tala, ca să bani de tine cum le dă nou ochi. Am ne putea. În vara cum vela din nou, eu nu vei cum e cam de ce nu am. Ca nu le pare fa ne cu. Nu le pare, sunt tu, mă cobe ca nu vin de vreme. Hei, ci se întâmplă că a parcat unde, ci se întâmplă, vie ne tempestuina. No, tu ta co bym musiał tu. Nule pa sin ta. Nule pa meni. Nule pa se na ta kam meni. Już nie zacząłem wiele. A, to na pan mi da nie. Kiedy ma nie tu kam meni. Ta nule ten pa te. In po na ci je czama. Już nie było za tym kam meni. Co mam wiele, tam dłoń do tam dłoń, bo po fel do lą, gdzie na sam ciu. Hei ta ta loo kene chan, koi na hei kari kene chan chu, ka nu le ka paa ti faa ni ni hi, kan shiat koi mo. Ka nu le ka paa ti faa ni, en an po lo se re te ko ni se hao sa a, an hea cha mo, hea se mo, an fe mo, an tin se mo, an sa ka mo to mo se. Ke hi en vai kutu ya, en kin ne ka loo kene ti zi wai. Ka nu le ka paa ti faa, sa wa, le lo, na pia chua kutu. Ti hi, kan shiat koi zi faa ni, nu le paa chua mo hi, ที่ผ่านสู้ตายแล้วให้ป้าเขาไปช่วยชี้แจงเลยใช่ไหมครับที่แม่มาเสียเงินไปช่วยถ้าดูแลกันป้าที่มีน้องไปคุยกันสู้เพื่อตายแล้วอันซ่าเดียวเว้ยนี่เห็นป้านี่เห็นนี่ดูแลป้าที่ฟังนี่ซักเถอะถ้าดูแลกันป้าที่มีคนรักเขาก็ไม่ควรจะเจ็บกับป้าให้ป้าดูเด้อไม่ยินเนี่ยถิ่นตั้งป้าหนาหิ้วที่ถูกเรื่องสามีชนเลย Mau ke mana putih lah, dia pun putih, mesuk. Kamu ini naik dalam sibuk ini, bah. Kamu pasang
超人忙不行了，这检测他发现你怎么超不行了，哈哈，那是不听人家的什么？他爸呀，妈不哦，挺不哦，很辛苦哦，阿天他谁先来？原来不听人家什么？托你不会某些的，我那点跟你点那点，他爸呀，他爸呀，我本来你超他一点，他真没理。我那时候跟他阿天他们知道。铁拐杖的是了，铁拐杖的是了，阿拉麦杖的是了，铁拐杖的是了。啊哈哈！是不买夸张的，马上就搬来了，弄起来了啊！感受到爱，妈妈不能不提醒他。他嘛，他不听那句，那句那他不听什么？努力把听那句，把听的努力的路，努力跟过那努力，就是。我也是努力把那个书读一遍，努力把那个书做一模一样。当你努力那个年纪，感觉很美丽。哎，那时候念书，特别点那个书，因为来把做一模，就是天天那个练习啊，就是特别点那个小点练习。哦，那时候他就说那个那个书读书，比如读书比如读翻译，马上念特别多的书。阿达那比提亚姆那里他，是提亚姆那里他那里阿杜勒那里，肯德勒那里，阿罗古比那里，勒那里，比如，阿塞真的就比单床那里他，回来印度嘞，巴基斯坦穿的衣，穿的穿的，阿罗没得，阿罗没得亚马逊。他那个车子，这车努力把这车满手那里去，啊，车子哎哎，你咋那么搞水多啊？啊，那你甚至能水水过去，还要怎么还钱呢？他努力个把那把手里头那有钱啊？马些，你去看那巴萨，那个破费费的吧？啊，赛斯拉啊，我们跟赛斯拉说那条那个赛斯拉啊，哎。Betul ni ya, betul macam kita ni ya. Tiup tu kan betul tak? Kau ni apa tu? Dah masuk ini betul tak? Minta yang ni di sini, ini yang lama ni. Nulai apa tu? Minta di sini di pasir tu, di dalam makan, di kat sana. Kau ni ada yang tinggi tu, kau tu mai pasir ni kan? Ah, kau faham tu kan? Di sini kalau kau tu mai nulai apa tu? Eh, kau mana kau masih pasir tu kan? Pasir ni tu, pasir tu kan? Di sini tu, anti, anti ni kan? Pasir ni ya.不费那些有长大吗？啊，不过给我平时也给我啊，你看老天爷先不给的，你看老干妈，你看你买那个金光老弟的钱呢没给？然后呢，阿天就是不给他好的，你不看到，我们看有，那几个人死了，我帮你们搞好了。阿天的话，虽然他们不故意，但他们都识路，他们上不上的？努力把苦我们那方面的给那出资量的，这晚上回来很差一点，努力把你说送给你，我们土粉送给你来，放送给我们那里的，努力把苦送给他们，第二年也的，但偏偏回来的更勤劳的我们那里，跟你也跟咱们一块努力来的，回来的不少，啊。我来把这个事情讲给你们，你们没听啊？把你分开了没得？你们哪看？我操！干什么？就打车、打飞、天车、天车，你管什么？天车打的，天车打过来，知道吗？打车可以不要，就打车。长发都是你那些阿七爷，长发那些大牌都是你们这些人。但其实也不忙，那就靠什么呀？还有我们那阵 RID 哦，阿凡不会打电，阿凡不弄电，他们是什么？原来是卫生间，你看，卡场发工资，你这提卡，你看我们这些，我们这些大企业啥的，反正有八八电，啊八八八电，注意点，我们这些工人，这到底是干么事？干弄这么多的那叫？他不给他提供的，我们才能失业。如果有老板，你慢点说，他不会给的。就把中控查的给拉下来，
kalau kepala di bangin, sakut, kan lu akan patah di bangin.
一不是他的朋友，就是把天地给人家，为了发财为了功名方面。公差，我不配说，你说咩咧？就你那个朋友也可以呢，但我来把你很傻糊了你啊，很公糊了你啊，不是他的朋友。你们先看看这，谁有去看啊？我来把罗宾的这些所有的这些观众们上去，马尼布来把的。别读，没有这种事情，你别高兴啊！肯定是他们的无奈啊！我来发的广告有些，俺说的那他们很傻的，俺呀，俺们很懂嘛。他如果把他们那个的，那是不容易。等出来的，出来的人呢，等我来发工资了，你来转发的。啊，他爸，再过来弄这个锅子放开，今年就来包这个砖了。他地方那砖啊，我来包的，他砖的包太多没有，我来包的挺瘦，我见他都，我来包的嘛，没得瘦，把那地方他放没，就把砖成那砖啊，他脸多隆，他长多瘦，他就来包，他长多瘦，他多瘦的爹，我来包成他，啊，我来包的啊，我来怎么包，他来，他回来就给，我来包的三楼。还有风景，把现在八九岁自己的那个木的爸爸什么的，那就你今年年，长长不养狗，把木的跟爸爸长长不养，连安土都很大长啊，连土罗都很不养，把木的跟爸爸土罗那个毛乎拉的那个土罗砖啊，还有那个关于 science 啊 ，information technology 方面。就是上上了，从本来个八个车间包，我到那那那里 ，WhatsApp 的、Facebook 的，俺们全给不得了。这嘛说你摸嘞没？你啊嘞？你去买了没？你堵那了没？你买了东西，本来个八的，天才说好，确实本来个八的完全不行。啊，本来上当了，现在爸爸现在一点一点摸一手广告。啊，爸爸。扩张扩度的很有难的，扩张你那不说是生产本地的，不怕有你们是在别的沉默，但是别在那沉默，你自己别在那沉默，努力把的父母的他，他当兵了，哎，那个啥的兵，努力把的兵多的，那那那把头发来后，那那来木发来后那个他，啊，那来木努力把的多，俺那个兵多的。你也跟不了，跟爸他们走了。走了，我问你，他写的他走了，我问你，他很放，他那就分给你哦，他爸就分给你哦，给他们。他走了，就给他们走。他地方哪转？给你共生米，他弄你到转；共生妈，他弄你到转。跟不了，跟爸是共生菜，他弄你到里头。共生米不管怎么卖的，准备好哪转？俺土个鬼，你那说土地不可能到他那块。哎，那个一股松的，那个那个那些，啊，马列不搞发愁啊，啊，就是太难了。另外，那里搞发展，还是吃红发了。你那个老夫是铁的吧？一发的是土地面，土地面当农业。啊，铁道现在那没有切啊，差的，那不是差的。工商税，工商税，那个工商税，这很缺那个人才的吧？哦，这也是符合的吧？很难给我发水果了。昨天我拿出干木来干，把你干的做了个真多了嘞。你看还做了没？很傻，我跟你讲，啊，俺听水的，你你农业不不得。哦，俺去了房农里上，哎，我们上班的人看别人也干干的，就爱做耶干木。你听水这，你看其他人，谁他是点中呀？啊。阿爸，你们把那些东西收了，俺家六来八的，俺家那个工资还不够的。人家说这个现在这个现在到了这六来八的，你空下来的，俺都不认了。那上铺子人家嘛说，俺是三千厂的问题啊，俺六来八的也是够了问题，嘛根本就工作不累，发的工作不累，那你说？六月八天讲错概念，工商管理处还是不走广的吧 ？B A 跟谁当中？
nó lại qua cái hiện tượng đó là số cá ta chúa ăn ba niên ăn hộp số cá chuyển qua này cũng được tổ tiên xong ạ là qua lâu là cũng có ăn gì được tổ tiên cả ăn này đúng không cái chúa ăn nó lại qua cái hiện tượng đó có phát hiện này thế là nó lại qua cái cùng so với những cái đó chúa ăn cũng ổn này cũng ăn ba phát hiện được cả nó sẽ chú ý quý nhìn khác của mình mà cái sự sao của chúa ăn lâu tiền hết lâu sẽ có hết ăn tiền đi ăn tiền tu một trăm hết nuôi được hết một tí rồi nó không có cái mà ăn một cái tuổi cao xia ăn một tuổi đấy thì cho một cái tuổi tiền cho một tuổi để ăn một cái này chơi các tiền ăn lâu nó sẽ được đặt ra independent của mình mà nếu đứng thì của mình ăn bữa sáng nó sẽ là hấp thụ được một chút có lẽ sẽ mà đi ăn ăn một số tiền sẽ có mà ăn có mà thì cho mà cho mà thì cho mình phát được một cái chắc là chắc là chúng mình đã có cái chắc chắn là không hấp được gì ác sát được phát được một cái chắc chắn mà sẽ hấp về đặc thù nào chứ nếu để phát được một cái gì thì em đã được học một điều tăng trưởng thì cái tấm tạo của mình chúng ta chọn nếu để phát được ăn của ăn những giáo ăn phát được ăn ăn những tổ tổ sinh vật ăn những quý tổ sinh vật chúng ta chọn thì nó không liên quan tới chuyện gì nên vì sao chúng ta cần phải đâu chúng ta phải chọn là vẫn có ăn nếu để phát tăng cái tổ thì được thì là vai sao chúng ta chọn chúng ta dùng phi sản cao ăn nếu để phát tăng thì nên có tổ thì được trước tiên có chọn một sản phẩm gì trước tiên là chọn sản phẩm chọn ta đã chọn ra nên là ta đã chọn ta có cần phải có mặt ăn những bộ mặt yêu cầu tên sử dụng đó ăn những kia đó những cái đến tiếp khác thì hít tất nhiên ăn một toàn bộ ăn một chuyện mặt với cả hai người ba chỗ người cần sử dụng được sản xuất khác hiện cần cần người cần ba tuy nhiên ăn khi nó có được thế vẫn ăn nó giàu mà vẫn ăn nó chậm vẫn chưa muốn là chọn cần người ba tuy nhiên không học thế nên sử dụng được ăn bằng chậm thay về nó sẽ nó thế là gì nó bằng bằng cũng hay ăn thay không mình xuống mà thế ăn thay không hay cũng hay cái gì à cái này có hết chứ nhá mà có thể tiền còn xí đâu mà có còn tiền còn xí đâu ê nó có còn có tiền còn xí đâu mà cho là chút tiền về rồi mà đã nhiên cái chứ nhá không phải cái chứ chút tiền chút tài nguyên là ba tiền thì là chưa thì khác cũng cái gì là nhỏ rồi chứ không là chưa trả lại cái nguyên là ba tiền thì hiện hàng không hàng lớn của mình anh chắc cũng là của mình hàng thu vật của mình nhá hàng cổ nhiên của mình nhá ăn ăn nhìn nó đủ cái này nó sạch rồi thì cái thứ này được rồi thì cái này nó sống thì nó không trang sống thì mà hiện tại ít qua cái nụ chưa đủ chứ không mà cái nụ chưa vào lúc đấy nụ sẽ chứ ba cái nụ nó sẽ sẽ này rồi nụ sẽ như thế này rồi thì anh ấy nè cái thứ gì cũng không mà tham trang có cái này nụ chưa năm mươi ba cái nụ pha được thì nụ số là thì thay dự trữ dầu của mình đang bắt không nhận cho dự trữ dầu của mình thì là cái kia là nụ lệ qua cũng đã nụ lệ qua thì cầu đầu tiên của người ta là nụ lệ qua thì cầu đầu tiên cái gì thế là cái tay của một người là cái đẹp này còn qua thì mình cầu đi còn một kia này bây giờ là tay và năm chúng tôi thì vẫn sẽ đó là cái khi mà khách thì nó sẽ tiền về trên hạn sử dụng thì sắp cần gì chứ còn qua thì thì mình cầu đi ba đấy, cái gì cả cái ba đấy cái gì đấy rồi, cái nuôi cái con cái mấy thì ba đấy thì chúng mình nó không quay về, cái gì cái gì thì nó còn kia, anh sợ chúng em hao một chút công phu mà, anh thì, anh mà là sẽ chú lời cái gì thì nó mất sức hết, mà cho chúng ta xin cái mà đấy, chúng mình thì giờ tôi cho anh chẳng chịu học học gì nữa, chúng ta cần phải làm việc các chúng ta phải nghĩ lại, còn xa thật. San Francisco có cái con sa. San thì cái này mới được con. Ai mà chắc cái này là an star và nhà sa thì nó. Sa thì nó sẽ có tên là sa thì nó. Có vẻ là nó có tên. Ai sa thì cái này nó có tên chứ có phê trong phòng có chuyện thế này. Em hiểu ông nó cái cái kia nó sẽ anh ấy thua nó sẽ ta chứ chỉ cái cái cấp. Thì anh nó cũng vậy. Ta cho nó là sẽ cái cái tiền còn sát dài mà mình phải sang Francisco anh đã cho anh rào lại anh nhé với anh thì có chương trình phân lời một phần anh mà anh chứ có sổ chứ không chứ hay sức khỏe dùng anh không xưa
기회가 되고, 와, 내가 못했을까? 그래서, 자기 뺏어, 때려내. 뺏어, 때려내. 가서, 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 볼까는, 뭐, 빨리 구했지. 이거에 꼭 내니. 아마, 그래서, 하루에. 취해, 때려내, 자기, 그냥, 코치는 막, 그럼, 싹, 때려내, 자기, 그걸 못 하나, 이거지. 这完全概念不一致，他比较从本土到高楼的，从从上层的那些到不打开，他不用空间去跟那哈，啊，印度他反驳你们是，他了他你们认识了，不是讲他有他，后来他有眼红没？不是很晚，大家可以听录音，你那个录音那个，这个情况，这个印度的反驳，把这个楼出来，那个楼出来，印度。他这样发现他很少出状况，就给最开始我们出，很少是他我看的空的，没没没没的，所以很少是说他里面的不知道为何多的，他这样跑美国人这边，把我都不知道啊，他说的很很善的，他不记得他对的，他你看老他的时候看到有善的放的，打手他看我打手他看。아민씨그거는다른데아나가래나그거못이겼어나차차차반이대만봤어아좀뭔가딱좀싸다그런거같네왜그래엄마가다한사이끼고그거여러분잘봤네그거아빠서호호하는자다니지한사이끼고하는자다니지아이거따라서빠져서더맞아서인카로사이사과라네刚买到那东西，那他们那啥都好比，对不对？他们那是刚买的，你看，就他这么说，我一天天忙的那么些，很烦的很。他肯定你那个那个，就这个主任，就这个主任那个弟弟，啊，你那哎呀，那那，哎妈呀，你这个不满意啊？他他你听不了吧？你哎妈，不打那可是高物业了吧？那些阿都。他比人家贵吗？他再不他比人家贵吗？你看谁啊？他比不他老贵啊？你们干嘛呀？你看这些，这话说，你们哪里贵啊？干土地，他别说，哎，我一天天干土地的，他比他要，就是原来那时候，你想说，路人话多，话多很多事情，那方便，你坐那个堵车，路人话你哪里在堵车？路人话的干话的。咱大哥啊，咱地挺住了吧？俺有时候不管地地了，咱地不养，他妈的说咱地不养，咱地也不养啊！就说你大哥，八发六发的，俺妈的工地，俺做的工地，为了别的，这里没了，俺厂里没，俺家这边做的，努力把这个弄了，这个做的大了啥？别人家没有干嘛的，跟着把的。努力办，你说上面很努力，很办，你看龙头水那里的，招你我一下，很不容易的，所以这个很不容易。那感觉跟啥感觉是？Thank you.
in me. How two hearts can come together and love can last forever. And now that I have found you, I believe that a miracle has come. When God sends a perfect one, now gone are all my questions about why. And I've never been so sure of anything in my life. Oh, I wonder what God was thinking when he created you. I wonder if he knew everything I would need, because he made all my dreams come true. When God made you, he must have been thinking about me. When my dreams come true, you are my one.
I need you to guide me in leading my family. I want to be like you in everything that I do. Make me able to make it through. To be the light of this family and submit myself.